Муус устар аҕыс-тоҕус күннэригэр Ньурба оройуонугар Манчаары көҥүл тыына диэн ааттаах саха чулуу уола Манчаары Баһылай аатын үйэтитэр, итиэннэ саха төрүт үгэһин булду киэҥ эйгэҕэ пропагандалыыр сыаллаах булчуттар күрэхтэрэ ыытылынна. Күрэх ыытыллыбыт сирэ Малдьаҕар нэһилиэгэ буолбута мээнэҕэ буолбатах. Бу нэһилиэккэ Манчаары тиһэх сылларын атаарбыта, итиэннэ манна кини көмүс уҥуоҕа харалла сытар. Булчут күрэҕэ саҕаланыан иннинэ оройуон итиэннэ нэһилиэк дьаһалталара Манчаары уҥуоҕар тиийэ сырыттылар, ытык киһиттэн көҥүл ылан, алгыс этэн баран, дьэ, күрэх саҕаланна. Киэҥ далааһыннаах булт күрэҕэ тэриллэн эрэрин эрдэттэн истиһэн ыаллыы сытар Бүлүү бөлөх улуустарыттан үгүс дьон кытта кэллэ. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр эфиргэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Ньурбатааҕы салаата. Муус устар аҕыс-тоҕус күннэригэр Ньурба оройуонун Малдьаҕар нэһилиэгэр Манчаары көҥүл тыына диэн булчуттар күрэхтэрэ ыытылынна. Күрэх ордук сытыы түгэннэрин бүгүҥҥү биэриигэ көрүҥ. Биһиги оройуоммутугар нэһилиэккэрэ буолбакка аһары үчүгэй үөрүүлээх күн буолла. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги Ньурба оройуонугар аан бастаан бастакыннан биһиги туох тэрийэн эрэбит. Бу булчут фестиваля бэйэбит национальный геройбут Манчаары Баһылай көҥүл тыына диэн булчут балыксыт фестиваля тэрийэн эрэбит. Бүгүн буоллаҕына тобукар өргү курдук Миирнэй природный паркатыттан биһиэхэ алталаах Хахалыы Өлөксөй диэн ааттаах улахан эһэ кэллэ. Бөлүүн кэккээтибит билигин бу үрдэрэрбитигэр бэлэмнэммит. Онно үүрэ сылдьабыт. Итин оттон идеята диэн аары үчүгэй этии бу тоҕо диэтэххэ биһиги маны өссө биһиги ааспыт кыһын дьэ бу бу кыһын бар. Биһиги токуйдаабыт Борис Николаевичтын. Борис Николаевич аһары күүстээх үчүгэй идея биэрбитэ. Манчаары тыына биһиэхэ улуу киһибит караллаһытар иһигэр улахан аатын ааттатар курдук бастакы республиканскай фестиваль оҥоруохха наада диэбитэ. Итиэннэ сүрүн идеябытын холбооммут Борис Николаевич этиитин биһиги нэһилиэк күүскэ өйөөммүт бу тэрээһини аҕалаатыбыт. Иннигинэн оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги аһары үөрэн турабыт. Аһара элбэҕи күүтэбит. Итиэннэ оттон бүгүҥҥү күммүт икки күн барыахтаах, үөрүүлээх күммүт. Бүгүн бэйэһин үрдэриэхтээхпит. Пока билиҥҥи дааннайынан биһиэхэ үстэн тахха регистрацияланна. Делегация бөҕө кэллэ, кэлэ тураллар. Аһары улахан фестиваль буолуохтаах. Билигин атыгар диэн ярмарката торжественно открытиебыт. Итиэннэ астын пневматическай аанынан ытыы, подледная рыбалка, хака быһаҕын тойуга. Итиэннэ атын да кыра тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Оттон бириистэрбит даҕаны биһиэнэ отой үчүгэйдэр. Бастакы күҥҥэ бүгүн биһиги биир хаан оонньотуохпут. Бу плюс ону таһынан бэйэтэ эмиэ араас элбэх кыаналаах бириистэр таһынан киэһэ киирии билиэтинэн биһиэхэ эмиэ оонньонуохтаахтар матайыкыл, итиэннэ стиральная массыына. Хассын биһиэхэ ытыыга оонньонор биир ха, итиэннэ буоллаҕына оттон электроннай бу оборудование гаджеттар диэн аныгы дьоннор ааттыыллар. Онон чэ бириистэрбит үчүгэйдэр, булка ыаннаах элбэх, тэрээһин үчүгэй, настырыанньа үчүгэй. Оройуон хамыыһыйатыгар, спонсордарбытыгар Борис Николаевичка туһулаан барыбытыгар барыларыгар махтал, тэрээһиҥҥэ кыттыһа дьоҥҥо махтал итиэннэ бу саамай основной фишкабыт бу природные парки Якутии Мирнэй бу туохтарыгар махтал Дьонтон туох хантан ханта кэллилэр кыттааччылар? Кыттааччылар биһиэхэ заявканы биэрдилэр, оттон конечно бэйэбит оройуоммут иһиттэн элбэх. Ол ону таһынан билигин Бүлүүттэн бааллар, Үөһээ Бүлүүттэн кэлиэхтээхтэр, Хонтаадар элбэх кэллилэр. Ньурба оройуоннар өссө хорохтор бу кэлэ тураллар, регистрациялар регистрациялар буола турар. Уопсай түмүккэ киэһэ ханта кэлбиттэрин таһаартан биэриэхпит. Так со всей республики биэрдилэр. Билигин биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластан эмиэ бу айаннаан иһэллэр. Бу Ньурбаҕа кэлбиттэр уже билигин таххыахтаахтар. Хаам өссө элбэх оҕону кыттыыта үөрүүлэҕэ диэн баар биһиэхэ правительствоттан, Ил Түмэттэн, республика халалтаттан элбэх киһи кэллэ. Билигин эмиэ оройуоҥҥа кэллилэр, бу таххан иһэллэр, онон ча үчүгэй тэрэ. Күрэх саха лайкаларын эһэҕэ тургутан көрүүттэн саҕаланна. Манна анаан-минээн Миирнэйтэн алта саастаах эһэни аҕалбыттара. Ыттарын кырдьаҕаска тургутан көрүөх баҕалаах сүүстэн тахса киһи кытынна. Сорох ыттар маннык тургутан көрүүгэ элбэхтэ сылдьыбыт уопуттаахтар, оттон сорохтор саҥа холонуулара. Ол эрэн сахаттар барахсаттар эһэттэн толлубакка, кытаанах, бөҕө санаалаахтарын көрдөрдүлэр. Киһи эрэ сөҕөрө диэн бу ыттар анал үөрэтиитэ суох, бэйэлэрэ айылҕаларын быһыытынан, сороҕор атын ыттартан үөрэнэн эһэҕэ бараллар эбит. Булчут булдуйара аҕыһуон-тоҕуһуон бырыһыан ыттан тутулуктаах. Онон ыты талан ылыыга улахан болҕомто ууруллар. Аҥардас көрүҥүттэн эрэ көрөн буолбакка, ыт төрүччүтүн кытары үөрэтэллэр. Ыттары тургутан көрүү түгэннэрэ эһиги болҕомтоҕутугар. Бөтөс диэн аттаах. Биирэ бу, биир маҥа тулайды. Олунньуйдааҕа. Дьыкыылга эринчиктары? Оо, көннөрү кыраҕа түүлээх хаайда. Отубэйэн хантак иитэҕини? Үккен? Аа, хайда иитэҕэ ыт курдук. Улахан ити суох. Бэчэбээтэ-бээтинэн хин көрдөрүүлээх. Аа, бээтэ Хыссар. Бэйэм ыссар онно ону кытта хыссар. Ыттар конкурсу аастылар, ыттаргытын таарабыт. Ыттары таардыбыт. Ыттар конкурсу аастылар. Ураанньык диэн ото тайахха сылдьар, киискэ сылдьар уонна ол. Дьэ бу тайахха киискэ сылдьар хайдах үөрэтэн бэйэҥ Это ыттаргыт та сылдьар үөрэнэн. Дьоттон били туох дииллэр Булчукка хаамай главное ыт дииллэр да ону төһө сөп Эбэ ытауах киһи бултаабат. Ыттаары киһи буттуу. Төһө абырыыры ураанньыҥ? Тэм бака бэйэтэ туох манна билим киһиттэн ылбытым. Манта айаал киһиттэн айаалтан ол иннигэ айаалы кытта сылдьан тайахха сылдьыбыт. Онтон миэхэ кэлэн ман бака тохтото илик. Ытым бөтөс диэн. Ото көннөрү бэрибэккэ диэҕиллэр. Урут Бэйэтэ туохха сылдьарый? Бэйэтиттэн һин сылдьар. Улахаҥҥа ин сылдьар улахан булка коман ээҕэ түбэһэлик булуохтаах. Ото дьэ ыккын хайдах хайыгын ыттан үөрэтэҕин дуу хайыгын да эбэтэр бэйэтэ Уа мин үөрэппэппин. Бэйэтэ то бүгүн үрэр бөрүө уохта уохта. Бөрүбэккэлэр иккини аҕалбытым. Бөрүбэккэлээн көрүө көннөрү. Ыт ыт дьонтон куттанар удабытыгар суус массыына араас фактор элбэх буолла. Оннук буолуо сөп. Онто улаата бэйэтин толору көрдөрбөт кыайан. Ээ, үчүгэйдик көрдөрүбэт сөп. Үчүгэй. Тыаҕа сылдьар диэн улаатым буоллаат. Булт бултка сылдьар диэн улаатым бэйэтэ курдары билэр. Ото холорон бэйэҥ ыттардаахпыт диэтиҥ осонтон үчүгэй киһи хайдах талан ылыан сөбүй холоро көрөн туоттан көрөн ылан Ото кини бэйэ экстерьерин көрүөххэ наада. Бастаан тас көрүҥүн үчүгэйдик уонна родословнайы үөрэтиэххэ наада. Бэйэни тылбакка буолар. Родословнай ыттара чинчийэн эһэтин эбээтин хос эһэтин көрөҥҥүт онтон киһи булар. Бэйэни ыллын да киһи таһаарбаккын. Стандарт диэн баар западно-сибирскэйдэргэ ол билин туш биэликкэ аттыбатыр булаттааты. Биэликкэ аттыбатыр түһэ оттааты. Туш кэмнээччи буоҕа обычно биэлэр улахан ыттарга. Бөдөҥ ыт. Ыт төһөнөн бөдөҥ да оччонон тулуурдаах кыахтаах. Ол хорсу ханалаах буолар. Арытын били туох инньэн бар була? Били таҥалайа туоҕар буоллаҕына инньэн. Ээ, тону таҥалайын кэрдиһэн талаллар, бытыгынан талаллар, атаҕынан, түүһүн, быччыҥа хайдыытын, кэтэх кэтэҕин кэтэҕин туга ол быччыга сүгэлээх дии. Ол сүгэтэ улахан буоллаҕына кини ытырар күүһэ хватката күүстээх буолар. Быччыга айдыылаах буолар. Моонньо күүстээх буолар. Уонна тииһин тииһин көрөхтөөх тииһэ вот ыстыыра прикуһа диэн ааттыыллар. Прикуһа ороду өптөбүөттэ. Туора баары буолла беккеген уоппат. Былырыын ото Бордоҥҥо баран үһүс миэстэ буолан кэлбитэ быыт уоннаах уонна оттон быйыл куоракка баран үһүс булаҥҥа эмиэ үлэлээн кэллэ. Отаатаа дьиҥинэн иккис булаҥҥа үлэлээбитэ да балыйбыттара. Ото бу манна кэлэн ити көрдүгүт. Онон хайыыллар оттон туох аастыбыт дии. Команданан икки командабыт бастакы командабыт үчүгэйдик үлэлээтэ бэйэбитин аабытыгар. Аты бэйэҥ көрүгүнэн бу ытын хайдах киирдэ? Этиһин үлэлээтэ гынан били куоракка кыттыбытын курдук туохтаабата бу дьон чугаһыҥын эбэт ыт бөҕө онон туохтууллар быылла. Онон чуокка күүскэ үлэлээбэттэр буолла. Бу дьоннор тэйиччи туруохтаахтар этэ, ыттар иҥин оччоҕо ыттар үлэлиир буоллахтар этэ. Дьоттон бу туох осанан да ыт кыдьаҕаһыттан эдэриттэн төһө тутулуктаах олор туохха кыылга барарыгар? Оттон бу холобур сиргэ сылдьыбытытын отуга буттаа була химири. Онон эдэр ыттар да химир холобур дьоҕурдаахтан киирээт төрөллөр холобур. Ону дьоҕуруттан маллайтын. Бу тоҥолобор иһиргэ хастата сылдьыбыт ыт бэйэтэ. Уопуттаах Уопуттаах иһиргэ бу тура буттаабыт ыт. Быйыл 11 ер барда. Отоколору кини туохтан бастаан ылла да кыылга бартар эбэтэр бастаан кыралаан те кустан туохтан хагалаан Бастаан бастаан отут туока киискэ тайахха сылдьар онтон бу кэлин кыйдьарын диэки кыйдаҕаска сылдьыбыта. Жаман оттон кинини анаан-минаан үөрэппитиҥ да эбэтэр бэйэтэ ыттаргыт батыһа сылдьан үөрэннэр. Уох ыттаргыт таһдьан бэйэтэ үөрэммит буолла. Кимини кинини ким да үөрэппит бэйэтэ ыттарта ханныгаан үөрэнэр. Ыттан үөрэнэр. Үккүн отон хайдах ыларгар бастаан хайдара талан ылбытыҥ да эбэтэр оттон бэйэтэ тиксибитинэн ду. Бу бэйэтэ тиксибитинэн бэйэбит төрүкү аканата бу хантан да питомниктан иин кэлбэтэҕит бу төрүкү аканата. Онно химири Удьуордуур эбэһээт буччут ыттарын удьуордууллар. Ону бу холобур убайа эмиэ буччут ытты, таҕата убайа буччут ыттар. Эһэни үрбэтэхтэргэ нама киискэ тайахха сылдьар ыттар этэ. Дьоттон эһэҕэ сылдьыбыттар күнэ? Быһыы сылдьар. Хайдах көрдөрдөттөн хаһан бастаан хайдах сылдьыбыта хасаастааҕыгар эһэҕэ сылдьыбыта онтон бэйэтин хайдах көрдөрбүтэ бастакытын киириитигэр? Оту үчүгэй. Кыһын арҕахха буттаабыт буолла. Онтун бүдүк арҕахха сытар, арҕахха сытар. Ону булан табыктаан буттаабыттар бастаан. Онтон ити иһирдэр. Оттон этэллэр де булчук булчук киһи ыта суох буоллаҕына булчук буотах диэбит курдук. Дьиэтинэ төһө сөпсөһөҕүнүй? От итиннэ киһи сөпсөһөр буолла. Сорох дьон бээлэри үчүгэйдэринэн буттуур курдук хаҥарылла. Ону ол киһи үчүгэйинэн буттаабат. Киһи үчүгэй ыттаах киһи буттуур. Уонна ырыыны кото кыайа сылдьар киһи ол буттуур. Ото холобур хахата ордук тулуурдаах Туох буолар буоллаачы. Ити холобур буккаас онну манныгыттардаах. Бу холобуру төттөрү хаката. Онну манны питомник имотах. Ото ити питомниктар эмиэ үчүгэйиттэр бааллар буолла. Бу мантын питомник буотах көннөр деревинет. Оҥу маата бээтин бу хырыыты хыйдыбыт манты кыйдаас уже бүттэ. Уонна ханна да кэлбэт барбаппын. Кырдьаҕасытым хорулаҕа бар. Бу манна киискэгин кини үөрэттэҕэ дии маны. Биһиги ыттан кырдьаҕасыттан үөрэтэбит биһиги үксүн. Били олукка ыһыараммыт эдэриттэн, һэттэйиттэн аҕысыйыттан үөрэ киискэ илдьэ сылдьан киирэн барар. Тайахха. Ытыттан үөрэнэр. Ону били бэриллэн иһэр. Ол кырдьаҕасытым эмиэ атын ыттан үөрэнэр. Мин биир ол бу манна биэрэр. Билигин эмиэ бу эһиилигин ыт оҕото ииттим. Буолдьуттан көбөөттөн төрүттээҕит. Былырыын былырыын Һунтаарга буолбут Бордоҥҥо буолбут күрэх кыайыылааҕа паарнайга убаһа хаһаайына. Убаһа хаһаайына дии. Бэйэҥ оттон бу бэйэҥ ытыҥ да? Аа бу бэйэм ытым. Ыккын иитэргэттэн туох ньымалардааххыный? Этэргэ баар кистэлэҥнэрдээҥ буолуо. Вот туох улахан кистэлэҥэ кэлиэй та. Ити тыаҕа дьэһэдьэбин. Туохха түүллэхтэн. Онно түбэстэҕинэ арыт бултуубут. Ол аата туох ыт булчут буоларыгар төһөннө кыалларынан элбэхтэ иһиргэ дьаһайдьахханаада? Элбэхтэ иһиргэ дьаһайдьахханаада. Уонна бу ыттарга усайынан хара иһиргэ бултуур ыт тыыланаллар тыатааҕыны. Милар хара бултуурдааҕы хара иһиргэ охсуһан оҕотоҕун тохтотугут олордук ыалаллар. Дьэ бу кырдьаҕаска төһө элбэхтэ харта? Бу манна кырдьаҕаска хаста да харта. Хара эргэ оҕотоҕун хаста да бултаата. Оҕотоҕун була мээнэ тохтоппот улаханнык үчүгэйдик охсуһан иҥэн тохтотор. Тиистэһэр диэн аатырар халыыт. Ол кини сааһа хаһай? Аҕыһа. Дьэ бу аҕыс аҕыс сааһыгар диэриттэн төһө элбэхтэ харыттан туохха устаны кыылга? Ата иһэн кыылга иһэн сылдьымалаата. Мин бэйэм улахан ол тыатааҕыга сылдьыбаппын. Мин кыра булка сылдьабын, ону дьоннор бытаххааччылар. Мин бэйэм ол кыра булдунан сөп буолабын, онон улахаҥҥа дураһыйбаппын. Дьэ томантыкан хыдьааннардаах да? Аа хыдьааннаах бу уолун илдьэ кэллим билигин балтараа саастаах уола. Баар ону ол туохха командныйга киириэхтээх. Ыттары эһэҕэ тургутан көрүү хас да көрүҥүнэн барда. Түмүктэри таһаарыы уопсай хамаанданан, пааранан уонна биирдиилээн диэн буолла. Дьэ ол түмүгэр маҥнайгы миэстэҕэ Ньурба хамаандата таҕыста, иккискэ Аканалар уонна Тилэх баттаһа үһүс миэстэҕэ олохтоох Малдьаҕар хамаандата таҕыста. Пааранан киириигэ сунтаардар кыыстара уонна Ураанньык диэн ыттара тэҥнээхтэрин булбатылар. Соҕотохтуу тургутууга Маалыкай ыта түргэн, бастыҥтан бастыҥнара буолан биэрдэ. Өссө биир эмиэ тыҥааһыннаах түһүмэҕинэн булдьанан ытыы буолла. Манна кыттааччылар 20 киилэлээх үрүкзээк сүгэн баран, хайыһарынан сылдьан биатлоҥҥа курдук сыалаттылар. Маҥнай туран эрэ, онтон олорон уонна үһүс көрүҥҥэ сытан эрэ үстүүтэттылар. Бу түһүмэххэ сүрүн бириис саа турбут буолан, киирсии кытаанаҕа буолан биэрдэ. Аҕыс буолан кэлбиппит, биир оҕолоохпут. Товар күрэхтэһиигэ кыттыһа кыайардыы диэн оҥостон кэлбиппит. Бастаан булан туох күрэх буолбута воздушканный пневматическай күрэх. Онно улаана 30 метр сүүрэҕин, туран эрэ ытаан, онто 30 метр бараан, олорон ытаан, онно 30 метр тиэҥҥин ытан эрэ ытаан. Ону ыарахана диэн сүүрбэ киилэлээх үрүзээккэ ытаан. Ханаатахха ыарахан чэпчэки курдук, хүгэн сүүрдэххэ киһи кэһээрэ эбит. Булдьанан ытыыга уопсайа 24 киһи кыттыбытыттан маҥнайгы миэстэни уонна саҥа саалалар иһин сертификат хаһаайынынан Чаппандаттан Николай Семенов буолла. Иккис Малдьаҕар олохтооҕо Айсен Саввинов уонна үһүс Күндээдэ уола Яков Замятин буоллулар. Салгыы көрөөччүлэр бул күрэҕин кыттыылаахтара хомуур хапсаҕайга киирсиилэрин көрдүлэр. Биэстии киһилээх түөрт хамаанда бастыыр иһин хапсыста. Ол түмүгэр малдьаҕардар ыаллара маалыкайдар ордук сымса, түргэн-тарҕан туттуулаах буолан кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Балгы командата хотто. Ити биир хаама эрэнэр көтөн киһитигэр үс кэлэннэ туттулар. Дөрөҕө Даҕаананы өөрүүтүгэр ээҕэ үсүт Кыргызстанга барар. Халыҥнарын булар. Ааха. Тракторынан даниила соҕотто. Бөтөдө. Дөрө. Ой, баппа, уолатта. Ой, баппа, уолатта. Таҕыста, Шурик, таҕыста! Күрэх манан түмүктэммэтэ, хамаандалар аны муус аннынан балыктааһыҥҥа күрэс былдьастылар. Икки чаас устата Байанай хайаларыгар тосхойорун кэтээтилэр. Бириэмэ арыый эрдэ буолан, балык соччо хаппата. Ол да буоллар эһэккээн биэрэр дьонугар көмүс хатырыктааҕынан күндүлээтэ. Инньэ гынан муус аннынан балыктааһыҥҥа Ньурба куорат дьаһалтатын хамаандата маҥнайгы миэстэни ылла. Иккискэ эмиэ Ньурба куоратыттан Рыбоход хамаанда уонна үһүскэ Малдьаҕардар, Майаҕастар хамаандалара буоллулар. Чапаннаттан онтон ыкка диэн үс буолан кэлбиппит. Иккиттаах бэҕэһээ биир киһи олорбута. Билигин иккибит. Уонна бу бырааппын мантан командаҕа киирсэ сылдьар. Чапанна командатыгар. Дьыттар ыттаһыкка киирдилэр. Ыттарбыт куотаҥа батылар да үрдүлэр үрдэ. Ото тэрээһини хайдах сыаналыын төһө үчүгэй тэрээһини? Бу булчут бырааһынньыгар диэҥҥэ уопсайынан бу Никита Афанасьевич үчүгэйдик тэрийбит. Туруттаҕына эмиэ биирдэ тэрийэ сылдьыбыта сылдьыбыппыт. Икки икки төгүлүбүт. Бу күрэхтэһии туоҕа уопсайынан тэрээһинэ үчүгэйдик барбыт дии санаатым. Дьэ балык хайдаҕый хабарду? Бу хаҥа туохтаан эрэбит. Олорон эрэ балык пока суох. Манна ити кып-кичиэ оҕолоруттан ити аарамакы дьаҕастара тиийэ сылдьаллар дии. Түөсэлэр игин бары. Дигинэ маннык тэрээһиннэр нэһилиэктэринэн иин сылтаһын тэнийэн бара туруохтаах буоллаҕа дии. Оччо биирдэ эдэр ыччатыстар бары эдэрдэр бу ити хомуур хапсаҕайга ити күөгө онно ити ыһыылы тааһыныгар онно манна ону үөрэнэн иһиэхтээхтэр буоллаҕа дии. Тэрээһин үрүн ыала диэн Манчаары оттон Хахайр национальный героя Манчаары Баһылай үтүө аатын үйэтити биһиги аҕалар булчуттуун алдьаммыт. Биһиги улуу геройбут даҕаны улуу булчуттуун ахы. Инньэ гынан биһиги Хахайар дьоннорун бу аар тайҕаны уһа тутар аһыйааччылары, хонордьуттары, үтүө ааттарын, бу Ньурба дьонун эрэ буолбакка республика түн дьонун өссө төгүллээн бу биһиги оройуоммутугар аан бастакы көрүҥүнэн өссө төгүл уруйдаан эр дьоннорбут хонордьуттары чиэстээһин кыаллаах-хоруктаах итиэннэ буоллаҕына үүнэр көнүөлэҕэ биһиги булпут, балыкпыт, биһиги бэйэбит төрүт үгэспит буоллаҕа. Идэ буолбатах бу үгэс, бу бэйэбит норуот бэйэтэ үгэс гыммыт идэтэ, онон биһиги мантыбытын оҕолорбутугар үйэттэн дьоҥҥо тарҕатан пропагандалааһын. Инникитин бу тэрээһинтэн үтүө үгэс курбулатан хыллата ыытарыттан этэргэн республика барта Манчаары буолар эбиттэн түмсэллэрин курдук хайыт булар. Оннук булааннаахпыт. Оҕунан баран ыраазы этэмин бу үгүс өттүттэн этэргэр лоттон аны үйэннэн этиэххэ наада өйдөөх затратына уйуктаах гынан баран инникитин Тыллата маннык буола турар эбитэ буоллар. Биһиги хахалар даҕаны, оттон хаха норуотунан этэбин, аһар улахан хабааннаахтык этэбин да буоллар, биһиги хахалар төрүт үгэспитин идэ гыммыппытын атын дьоннорго көрдөрөн, дьиҥинэн бэйэбит идэ курдук. Ону ааттанан улахан тэрээһиннэр курдук, хаха норуотун аатыттан көт тэрээһиннэр буолуо этилэр дии. Бу курдук Манчаары көҥүл тыына диэн ааттаах саха чулуу буола Манчаары Баһылай аатын үйэтитэр, итиэннэ саха төрүт үгэһин болду киэҥ эйгэҕэ пропагандалыыр сыаллаах булчуттар күрэхтэрэ бэрт тэрээһиннээхтик буолан ааста. Тэрийээччилэр бу булчуттар фестивалларын өссө сайыннаран, сылын ахсын тэрийэн республика таһымыгар таһаарар былааннаахтар.